Pini abang ke nili nali tum afan top 5 Voreng Abirta sila bangso video lang than pachini ponik pol apen nali tum chongwai go koloso top 1 mama te top 2 ma top 3 ma lapen top 4 top 5 nali tum chongwai go kolobang ma lapen comment nong stamin nali tum pi igon lapen nali tum fan chuning rialam te bang la puilo nali tum jong sila bangso YouTube channel na ka humri milang pulo te ka chingon pen subscribe igon lapen adu hes tame belar jan thekloing hodak stamin nali tum ber ponik denon tangtel pinila top 5 Voreng war sai puthak le Patiek pen cethan polonang lapen lang polonang. Tangte non top 1 Voreng war sai puthak cethan polonang. Top 1 along bangela son lo. Directorate of Forensic Science hin pensila bang so Voreng war sai paklang poniglo. Lada kadu kawe pen 36 vacancies post ane pipon lo lapen name of post bang scientific assistance lo lapen nalitum apply ji pulo te online se apply ignang po la pen dak last date bangke nili nalitum pana than pachini pon ikpo last date la bangke 30 September 2023 si last date lo labang so aprang nalitum jong si jogdun exi pulo te prabjin pen nalitum jogdun igon la pen labang so advertisement a details nili telegram channel long stame pi igdet pon nalitum telegram channel long dam pen humri dam igon lapen non puthot pader depin bendak top 2 Voreng war sai aputhak le chethan polonang top 2 along bangke la sonlo Assam Industrial Development Corporation Limited ahin pencil labang so Voreng war sai paklang pon iglo lapen kaduka we pendak vacancy apus bange nainando apus amen la bangke junior office assistant lapen junior account assistant apus lo lapen ladak sta menang litum online se apply iknang po lapen last date labangke dak 30 September 2023 si last date la labang so aprang na litum jong si jogdon exi plote nang litum jogdon ikame lapen labang so details tamenili nalitum afan telegram channel long pi ikpo dak pen nalitum lang pen jogdon ikon lapen pader depin pen non top 3 Voreng war sai puthak chethan ponlonang top 3 along bangkela son lo Indian Coast Guard labangso apusamen bangke Indian Coast Guard mate ICG hin principal klang ponlo Ministry of Defense anadlo dak kaduka we apusla labangke penang ando dak nalitum advertisement alo along thek ponlong ikpo stamenon labangke nili nalitum manangke than ponjia bangke lason apusamen bangke Navy General Duty lada kaduka we pen 225 an apusto lapen Navik domestic branch labang swadim stamedak 40 an pipon iglo lapen yatrik mechanical anat bang 16 lapen yatrik electrical anat bang 10 lapen yatrik electronics anat bang ke 9 an pipon iglo lapen qualification mala son lo qualification ladak bang ke 10 pen 12 pass lo te labang so Voreng war sai long bang ke nalitum jogdun long ikpo lapen last date bang la son lo last date ki chengpon la bang ke 8 September pen se chengpon iglo la pen last date ka apply neng ji la bang ke 22 September 2023 si last date lo la pen nalitum ka apply links tame nili telegram channel long pik po kali pute nalitum la bang so video description along lang ikon dak tame nalitum long ikpo la pen puthot lang pon lo nang top 4 along kiwang bang la son lo RRC mate CR Forensics Requirement 2023 lo RRC Central Railway ahin pen se paklang pon iklo lapen apply process labang kenali tum online si apply nang ikpo lapen apply last date bang kedak 28 September 2023 si last date lo lapen kaduka wepen apos bang ke 2409 an apos dak pipon lo lapen posamen labang ke forensics apos lo Yasi ladak stamina litum jogdun exi pule jogdun iktambela pen kachar liang deng last date kaduka jekta kaduka we details banalitum telegram channel na humri gon nili kai ke da puverlo telegram channel long join lote nalitum hodak details bange thekpon long ikpo lapen puthot non chethan pon nang top 5 Voreng war sai aputhak top 5 Voreng war sai aputhak chethan the aprang nalitum jong sila bangso YouTube channel long nang ka humri milang pulote ka chinghon pen nalitum subscribe ikon lapen adung hesta me belar jan theklo ing hodak sta me nalitum ber igdet non lapen telegram channel long join igo hodak nalitum Assam Abirta arjupon long ikpo lapen top 5 along bang la son lo top 5 along bang ke SSC translator requirement lo
mate staff selection commission ahin pen labang so avoreng warsai bang piklang pon iglo apu samen labang ke junior hindi translator lapen junior translation officer lapen junior translator lapen senior hindi translator lapen ingsi bangke senior translator labang so apus lo lapen kaduka wepen dak 307 an apus vacancies pipon iglo lapen job ataif bangke lake government of India lo lapen application ke chengpon labang ke kedam tang achiklo 22 August 2023 pen si chengpon iglo lapen last date labang ke 12 September 2023 si last date lo labang so Voreng war sailong yung sinalitum jogdon igi pulot labang ke apor bang laan avek date lo sinalitum prabjen pen jogdon igo lapen lason thakdak si junior translator along bang ke 263 ana posto junior translation officer 13 do lapen junior Hindi translator dagbang ke 21 ando lapen senior Hindi translator labang ke dag kadu kawipen 10 an pipon iglo lapen smart klar dagalam nalitum elabang so avoreng warsai aputhak jong sinahing pulte nalitum prabjen ben telegram channel long nang join don ikon nalitum labang so video description along stame telegram channel aling do lapen nalitum la top 1 pen top 5 ang bong kolobang avoreng warsai sinalitum ninghang ma labang so video comment box along nalitum talk pon ikon lapen labang so video ka an ma share pon ikon Karbi long rat stame palang ikna lapen pachini ikna lapen lason sana birta nalitum karjulong we rije phala bang so YouTube channel bang nalitum subscribe ikon ka subscribe la bang ke anam tanang ne thang nang ne lasi pornang o elas nalitum subscribe ikon lapen ka prek bang nili pudam delo lasi pini a video la bang ke ansi nili ton pon ikpo lapen pena puthot ka prek birta nalitum phan nangwan pi ikpo lapen nalitum chonghong ik dingo tangte kadu kavi fanta choro lo labang so video kicheng pen kijur an kelang apot lasi nilihin pen kardom to change